Громадська організація «Фонд розвитку Миколаєва» при партнерстві з виконавчим комітетом Миколаївської міськради розробили проект «Демократичний, прозорий, ефективний бюджет для зеленого, чистого і комфортного міста Миколаєва». Згідно з цим, висунули низку рекомендацій щодо дієвої системи громадського контролю у виконавчих органах міської ради. Нет прозрачности и понимания у общины, понятное дело, что никакого доверия к власти не будет. И одна из функций экспертно-общественного совета – это общественный мониторинг, общественный контроль, в том числе и за выполнением бюджета, как одного из основных финансовых документов города. И если до этого у чиновников и депутатов руки пока не дошли, то экспертная общественная среда, мы предложили этот момент при поддержке фонда «Восточная Европа». Вообще-то проект реализуется совместно фонда исполкома, и по большому счету это есть самая партнерская работа. И единственное, что мы надеемся, что будет по итогам нашего заседания, нас услышат, будет создана рабочая группа. Під час доповіді експерт фонду розвитку міста Миколаєва Тетяна Золотухіна презентувала механізми участі громадськості в управлінні місцевими фінансами та запропонувала запровадити методику оцінки ефективності реалізації цільових та бюджетних програм. Якщо учесть, що бюджетні програми, які виконуються в составі цільової, із року в рік можуть змінятися, то наличие показателей бюджетних програм в цільових, ну, як-то так, вроде бы, как и не то. Поэтому эта методика предполагает, что результативные показатели в конце концов появятся, и у нас будет готова под него методика. Доповідь заслухав також заступник Миколаївського міського голови Микритич Микритичан. Віцемер наголосив на актуальності запровадження цієї методики, прозорості всіх дій з боку головних розпорядників коштів та можливості змін формату роботи структурних підрозділів міськради. Необходимо структурное подразделение, ну, другой, более грамотный дизайн, используя там, скажем, традиции менеджмента больших организаций. Надо перераспределить все точки принятия решения. Допустим, одни органы должны принимать решения согласно целевым, отраслевым программам, что надо делать. Это полисимейкеры. Каким показателям надо добиваться. А есть администраторы, которым дали вот объекты, дискретное количество, им необходимо просто заключить эффективные договора. Катерина Балеева, Олег Хусаїнов, МСН.